Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 2 truh pơ 16. Ƀing Bơsơlah rai bưp hăng tơña Yêsu Khua: Dưi mơ̆ pơtloh bơnai? Gơñu kiăng lông Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Hơgơt Môsê pơtă laih kơ ƀing gih? Gơñu laĭ glaĭ: Môsê brơi čih hră pơtloh hăng pơtlaih kơ bơnai. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua kơ ƀing gih khăng akŏ, anŭn Môsê čih laih tơlơi pơtă anŭn kơ ƀing gih. Samơ̆ mơ̆ng phŭn hrih pơjing, Khua Yang Adai pơjing laih gơñu rơkơi hăng bơnai. Yua anŭn đah rơkơi amra lui hĭ amĭ ama ñu, dŏ tlĕp hăng bơnai, hăng dua gơñu amra jing sa drơi jăn. Yua anŭn gơñu ƀu djơ̆ dua tah, samơ̆ sa drơi jăn đôč. Hơgơt Khua Yang Adai pơƀut hrŏm laih, mơnuih anăm pơklah ôh. Glaĭ pơ sang, ƀing čuăt tui tơña Yêsu Khua ƀô̆ tơhnal kơ tơlơi anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi lui bơnai ñu, đah mơ̆ dŏ bơnai pơkŏn, ñu hơgao akŏ bơnai anŭn. Hăng tơdah bơnai lui rơkơi ñu, đah mơ̆ dŏ rơkơi pơkŏn, ñu hơgao akŏ mơ̆n. Arăng ba rai ƀing čơđai muai pơ Yêsu Khua kiăng kơ ñu tĕk djơ̆. Samơ̆ ƀing juăt tui khă gơñu. Ƀuh anŭn, Yêsu Khua rơañ hăng laĭ kơ gơñu: Lui bĕ ƀing čơđai rai pơ Kâo, anăm pơgăn gơñu ôh, yua kơ dêh čar Pơtao Adai jing kơ ƀing pô tui anŭn. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi ƀu čơkă dêh čar Pơtao Adai kar hăng sa čô čơđai muai, pô anŭn ƀu dưi mŭt ôh amăng anŭn. Laih anŭn Yêsu Khua pi gơñu, ah tơngan ƀơi gơñu, hăng pơpŭ brơi kơ gơñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hrơi Khua tal 27 B, thŭn anai, thŭn 2018 anai. Tơlơi mơak klă anai, anŭn yơh pơƀuh Yêsu Khua kiăng kơ sang anŏ ƀing ta dŏ mơak hrŏm. Ƀu kiăng kơ sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi hơning rơngot ôh. Ƀu kiăng kơ rơkơi bơnai amăng sang ta pơklah, ƀu pơklah, ƀu pơtloh. Kơyua dah tŭ ta anai, amăng rơnŭk ƀing ta anai, kah hăng rơnŭk mơ̆ng đưm mơ̆n ƀing Israel, ƀing Yuđayô anŭn. Bruă pơtloh rơkơi bơnai jing sa mơta bruă ƀu mơak ôh. Laih anŭn ta thâo mơ̆n, bruă anŭn jing kah hăng nô pap ñai brơi kơ ană bă ta. Ƀing čơđai lơ̆m rơkơi bơnai hmâo tơlơi pơhil, pơyơ̆, pơsao, laih anŭn biă mă amăng tơlơi nô pơtloh rơkơi bơnai. Jing bơngot biă mă kơ ană bă. Hăng sĭt nik rơkơi bơnai ăt hmâo tơlơi hơning rơngot nanao mơ̆n. Tơlơi anŭn amăng hră Hiăp Adai laĭ kah hăng Yêsu Khua laĭ anŭn. Hlơi lui bơnai đah mơ̆ dŏ bơnai pơkŏn, ñu gao akŏ bơnai anŭn. Hơgĕt Khua Yang Adai pơƀut hrŏm laih mơnuih anăm pơklah ôh, ƀu dưi pơklah ôh. Kah hăng Yêsu Khua anŭn pơrơđah rơđông ñu ƀu brơi ôh pơtloh rơkơi bơnai. Tơlơi anŭn anŭn jing anŭn amăng tơlơi Jrai ta, amăng tơlơi lơ̆m arăng phai yang iâu laĭ pơdŏ rơkơi bơnai. Anŭn yơh, arăng laĭ laih, dŏ rơkơi tơl djai, dŏ bơnai tơl luč. Anŭn yơh. Ƀu pơtloh ôh mơ̆ng ơi yă Jrai ta đưm dih. Lơ̆m pơtloh rơkơi bơnai hmâo kơđi nanao. Tuh brơi kơ bơnai, tuh brơi kơ anŏ ană, anŏ dŭm drơi kơbao anŭn mơi. Laih dơ̆ng ngă yang pơkra dơ̆ng. Anŭn mơ̆ng Jrai ta lĕ dŏ rơkơi lĕ anŭn. Jing anŭn djai ha boh anih, đih ha boh anom, đŏm ha boh bong, rŏng ha boh sat, rơbat ha boh luh. Tui anŭn yơh Jrai ta pơmĭn. Jrai ta lĕ mơ̆ng đưm dih ƀă. Truh pơ rơnŭk anai kah, ta tui arăng. Yua anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi anŭn pơtloh rơkơi bơnai. Ƀu mơak ôh. Jing ƀu hiam ôh. Anŭn yơh ta thâo krăn, Yêsu Khua laĭ tơlơi anai. Ñu kiăng kơ sang anŏ ta mơak. Sungum mŭt hrŏm nanao, gum djru nao rai. Kah hăng Khua Yang Adai pơjing laih ƀing ta. Laih dơ̆ng ñu pơpŭ brơi hiam kơ sang anŏ ƀing ta. Kah hăng biă mă lơ̆m ta dŏ rơkơi bơnai anŭn hmâo tơlơi iâu laĭ, pơpŭ ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀơi anăp khul. Mơ̆ng abih bang khul đaŏ iâu laĭ brơi kơ sang anŏ ƀing ta mơ̆n. Tui anŭn kah ta mơ̆ hmâo djuai hiam, ană bă hiam. Anŭn yơh jing tơlơi mơak yôm kơ ƀing rơkơi bơnai. Anŭn yơh kah hăng rơkơi bơnai anŭn mă bruă Khua Yang Adai. Kơyua dah Khua Yang Adai khăp kơ mơnuih ta, khăp kơ khul jơnum mơyang, kah hăng dua rơkơi bơnai pơkhăp hrŏm. Rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi hiam kơ sang anŏ abih bang ƀing ta. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta dưi găn gao djŏp mơta tơlơi tơnap, tơlơi gun tơkăk amăng tơlơi hơdip mơnuih mơnam ta. Brơi kơ sang anŏ ƀing ta, rơkơi bơnai ƀing ta, mơak hrŏm nanao, dŏ rơkơi tơl djai, dŏ bơnai tơl luč. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n.